es la gravedad y cómo funciona? Hola, soy el perro listo, y hoy hablaremos de la gravedad. La gravedad es una fuerza que hace que las cosas se atraigan entre sí. En la Tierra, esta fuerza hace que todo caiga hacia el suelo. Por ejemplo, si sueltas una pelota, cae, si saltas, vuelves a bajar. Esto pasa porque la Tierra tiene mucha masa y atrae todo hacia su centro. Cuanto más grande es un objeto, más fuerte es su gravedad. Por eso los planetas tienen gravedad fuerte, pero objetos pequeños casi no. En resumen, la gravedad es la fuerza que mantiene todo en el suelo y hace que los planetas giren en el espacio. Y gracias a la gravedad, las galletas también caen al suelo.